Malawian Camera. Cliff Chinyama, the activist freedom fighter, kupereka uthenga kwa Dalitso Kabambe. Uthenga umenewo tiumve kuti akuti yani, koma uthenga ndo wa special opita kwa Dalitso Kabambe. Guys, thank you so much, Malawian Cameras. Mwaswera bwanji masana alero pa 7 March 2025. Masiku akunkana sendera kuzisankho. Tikuthamangira pa 16 September 2025 komwe kukhale zisankho. Mawanga lero akupita kwa Dalitso Kabambe, president wa UTM. Bwana Kabambe, inuyo ndinu candidate mmodzi amene mukuyimira pa 16 September 2025. Chomwe ndingathe kukuwuzani Bwana Kabambe, inuyo ndi candidate mmodzi amene muli pa chintchito chachikulu, amene mukuyenera kulimba mtima ndi kuvala zilimbe, chifukwa miyala yomwe ikubwera kwa inu ndi miyala yochuluka. Pasanafike pa 16 September, Bwana Kabambe, niyo ndikukuonani mukupita khoti pafupi. Not my word. Inu muli pa nkhondo yolimbana ndi chipani cha MCP. Inu yonso muli pa nkhondo yolimbana ndi Michael Usi. Muliso pa nkhondo yolimbana ndi chipani cha DPP. Izizi sizokhweka. Andi izizi pa ulendo wanu wa president muyembekezere ndi zomwe zikufuna kuchitika ndithu. Pasanafike pa 16 September, Bwana Kabambe, mukhala mukukumana ndi mikwingwirima yosiyanasiyana. Tikuonani mukulowa khoti mwapafupi. Zangosala pang'ono. Andi zili mu process panopa. China chilichonse ife tikuchitani kuti tikuchiziwa. Andi pakungofunika mpando omwe mwaugwirawo, position yomwe mwayigwirayi, chipani chomwe mukuchitumikirachi, pafuna muvale zilimbe. Chifukwa miyalayo ndio ilipo. Miyalayo ilipo. Ngati simusamala machitidwe anu a zinthu, afuseni mukhale ni ma-advisor anzeru. Chifukwa ulendo huu munjiramu wofika ku 16 September kwa inuyo sukhala okhweka. Ani mwa candidate amene ayende njira yovuta kwambiri ndiye ndinuyo Bwana Kabambe. Andi zimene zozo ndi muzizitani kodi muziziziwa. Candidate amene ndithu akhale akupita pa khoti pafupi ndiye inuyo. Mafailo anthu aunjika. Candidate amene akhale akumenyedwa side by side kufuna kuthana naye ndiye ndinuyo Bwana Kabambe. Nthawi ino ndi nthawi yolingalira mwachani kodi mwanzeru. Pangani zinthu zanu mwachani kodi mwanzeru. Ndiye langizo langa. Ndiye langizo langa. Mukamapanga chinthu mugwiritse ntchito kwambiri chani kodi nzeru. Mukamapanga zinthu muziziwaso kuti inuyo ndi amene muli target kwambiri ndi zipani. Ena MCP upanga target Peter Muthalika
wina aliyense tikuziwa, koma target yomwe ili kwa inu ndi yayikulu kuposanso ya APM. Ani mwamakhaneza muzikhala kutani kuti mukuziziwa pa ground. Target yomwe akukonzerani inuyo akabambe zipani, anthu amene amapali ni nkhwidzi, anthu amene amaona kuti kuthana ndi munthu ndi kumumanga kapena kumupha kumene, ali pamaso pa inuyo Dr. Kabambe. Andi zimenezo mukamayenda muzikhala mukuzitani kuti mukuziziwa. Andi zimenezo ma advisor anu akamakhala azikhala akuziziwa. Zimenezo anyamata anu azikhala akuziziwa. Pafunika ulimba mtima. Ndikupanga zinthu mwachani kuti mwanzeru. Ndikuonera chinthu patali. Ndikusamala machitidwe anu achani kuti azinthu. Ife tikuziwa. Tikuona mivi yonse tikuiziwa pa ground. Koma tili kutali ndi inu. Koma siku lina lake maomwe tikulankhulawa muzawakumbuka kuti anthu ankaona zinthuzo zili palipo kuti zili pamphuno. Zinthuzo zili pamphuno. Mpange zinthu mwanzeru. Kuli target chiwembu cha inu pa ground apa. Pali ma Israeli pa ground apa. Target Dalitso Kabambe. Zikuchitika pano pa process. Tikuziziwa. Koma zimene kuti ungolankhula. Muzazikhulupirira zinthu zitachitika. Kuli target ku MCP, kuli target kwa Michael Usi. Zimenezo muziziziwa. Onsewo akuyang'ana ino Dalitso Kabambe. Machitidwe a zinthu, malankhulidwe a zinthu akhale anzeru ndithu. Sizokhweka kugwira mbendera, kugwira anthu, wahoda anthu mene anapangira Saulos Chilima. Mzimu wake uuse mumtendere. Pakuyenera pakhale nzeru zozama, kuganiza kozama, kuona patali. Koma mukaona pafupi, mukayang'ana misonkhano, kusiya zinthu zinazi, muzakumbuka mawu anga. Muzakumbuka mawu anga. Ife timafuna dziko la mtendere, asogoleri a mtendere. Andi zikamachitika zinthu zina mobisala timabwera nazo. Moti ndikunena mopanda mantha pali galimoto Land Cruiser. Mande inayimaso pachani kuti inayima pa gateway. Ndinayionesa sindinayilankhulire. Koma galimoto imeneyi ili target ndi Dalitso Kabambe. Musamale kwambiri. Mivi ikubwera side by side. Koti milandu ikukudikirani inuyonso Dalitso Kabambe. Akonzekera kale mafailo. Moti mwamakhala muzizwati mukuyenera kuthana ndi zinthu ngati zimenezi. Mukuyenera kudusa mivi iliyo kuti imeneyi. Kuti zofuna zanu zikwaniritsidwe. Malawi Camera.